Ciao a tutti e a tutte e benvenuti alla seconda puntata di 15 Minuti Con, il nuovo format di divulgazione scientifica della sezione di Cagliari dell'Istituto Nazionale di Fisica Nucleare. Newton intuì che esiste una forza che coinvolge la massa dei corpi e che dipende dalla distanza fra i due corpi. Più i corpi sono vicini e più l'intensità della forza è alta. Comente si ligat custa passione po s'iscièntzia, sa matematica, sa fisica, sa sa divulgatzione scientifica, comente si narat in italianu, e sa limba sarda? Apu decidiu de fai custa custa manovra de de circai de fueddai de scièntzia in sardu, in prus de ddu scriri, ma sigumenti portaus s'inglesi scientìficu, poita no podeus tenni su sardu scientìficu puru? E deu sciu sciu chistionai, sciu fueddai e connosciu mellus sa fisica de is ateras scientzias, mancai sia aintru su mundu de sa comunicatzioni scientifica e duncas seu in contatu cun cun meda formas de scientzia. Ma po mei immoi su sa cosa prus importanti e de importu mannu est circai de de fueddai e de iscriri de de fisica in sardu, poita ca segundu mei ddu podeus fai. Podeus sbagliai puru, podeus tocat a si nci 'etai.